Seddie malebbina rupa tau. Tomalebbikeng engkae hadir. Insya Allah, pada kesempatan ini, umenasawi rampengekki seddi hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang saya kutip dari kitab Mukhtarul Ahadits. Di akhir bulan Sya'ban, engka-engka namelo menre makkatobba Nabitta. Jadi itu Jumat terakhir pada bulan Sya'ban, meloi manre makkatobba Nabitta. Wettunna menre koteng tanggana mimbara'na tangga pertama, makkeda Nabitta, "Amin, tarimai Puang." Naiki tangga yang kedua, makkedasi Nabitta, "Amin, tarimai Puang." Naik pada tangga ketiga, makkadasi Nabitta. Pura makkatobba Nabitta, makkutana sahaba'e, "E surona Puang Allah Ta'ala, aga passabarenna onnangnge wekka telluki makkami sebelum menreki makkatobba?" Biasana iyatu tauwe ko makkami engka tau mello dua. Aga napau Nabitta? Makkeda Nabitta, silalona takkappo malaikat Jibril. De'mi gaga mitai. Jadi silalona takkappo malaikat Jibril, mello duangngi tellu parello dua, nalorengngi wakkamingeng. Kita bisa bayangkan, yakko malaikat Jibril mello dua, Nabi Muhammad makkaming, manessa, de'gaga bata-batangenna, pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi Jibril berdoa, Nabi Muhammad makkaming, insya Allah pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Yang jadi persoalan, aga iyaro parello duanna Jibril, nakkattai turung ko Nabitta, nasuroi Nabitta makkamingeng iyaro parello duanna. Ini yang ingin saya sampaikan pada kesempatan ini. Yang pertama, parello duanna malaikat Jibril. Makkedai Nabitta, iyaro nello duangeng malaikat Jibril, "Raghima anfu mri'in dzukirta indahu walam yusalli alaika, faqultu amin." Makkedai malaikat Jibril, naseng Nabitta, tennapodo maccilaka ladde seddie tau. Dzukirta indahu, iteppui asemmu Muhammad ri sesena. Walam yusalli alaika, na de' namaelo massalawa ko riko. Faqultu amin, makkedaka naseng Nabitta, amin, tarimai Puang. Jadi, iyaro yang pertama to yello duangeng maccilaka ko malaikat Jibril, ko nengkalinga iteppu asenna Nabitta, na de' namaelo massalawa ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nakkamingeng Nabitta iyaro parello duang. Jadi, makanya to malebbikeng engkae hadir, sangat dianjurkan yakko yengkalinga asenna Nabitta, ibali toiwi nasaba massalawa ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, iyetu tau makeddi ladde pole ku ummakku, narekko nengkalinga asekku iteppu, nasia massalawa ko iya. Iya. De'na maelo massalawa ko Nabitta. Sedangkan Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa ko Nabitta. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Innallaha wa malaikatahu, Puang Allah Ta'ala nennia iya manenna malaikat. sallimu taslima, pada massalawa ko Nabi Muhammad, mappassalawa, mappassalawa to. Jadi inilah yang kita harapkan. Aja na pada iyaro biasa, biasa sisemmita di selletta. Yang kue bacana ni barasanji. Ibaki caritana Nabitta, makkaraja carita toi. Maloppo mabbaca barasanji, maloppo to mabbarasanji alena. Ya. Sekkerupa na carita. Maka siku ibaca iyaro, dan banyak pahala yang kita dapatkan karena banyaknya salawat kita. Tapi mancaji cilakang maloppo tu ri seseta ko makkiro. Nasaba mate bangsana ni mello doang Jibril, tennapodo macilaka. Apa itettaangngi asenna Nabitta, de'na paja teppungeng asenna, tapi nakkutoi maccarita ewe. Ini sebenarnya tidak menghargai ceritana Nabitta. Nah, iyatu ko to massalawa, to malebbikeng ke hadir, sitongeng-tongenna, pappada-pada ko to massentere ko camme rasaewe. Ko to massalawa ko Nabitta. Isentereki camme rasae, idi nalesui cahayana. Jadi itu salawatta pada hakikatna idi mato nalesui barakkatna. Makanya pernah datang empat malaikat ko Nabitta. Makanya Nabitta, atani Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Israil alaihimussalam, faqala. Jaji engka eppa malaikat takkappo ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, Israfil, dan Israil. Makkeda malaikat Jibril ero wettue, "Man shalla alayya kulla yaumin asyara marratin." Eh Muhammad, nigi-nigi pole ku ummamu naulle pannennungengngi massalawa'e lalenna tassessoe minimal 10 kali. Kata Jibril, nigi-nigi pole ku ummamu mulle pannennungengngi, ini yang penting, istiqamah, mannennungeng, kulla yaumin, massalawa ko riko minimal 10 kali. Makkeda malaikat Jibril, "Ana akhidhu biyadihi ala sirati kal barqil khatif." Iya matu makkatenningi jarinna ko alekengngi siratal mustaqim. Jibril ero majjanci. Najanci Nabitta, ko engka mua nulle ummamu pannennungengngi 10 kali dia bersalawat lao riko, minimal 10 kali dalam satu hari dan istiqamah iyaro amalanna, insya Allah iya makkatenningi limanna lese ko alekengngi siratal mustaqim. Iyaro wettue mette toi malaikat Mikail. Ya. "Ana asqi min haudi." Iya tosi penungi sikolammu surona Puang Allah Ta'ala. Majjanci to malaikat Mikail. Israfil mendengarkan dua malaikat yang berjanji ini, makkeda tosi malaikat Israfil, "Ana asjudu lillahi ta'ala ma arfa'u ra'si hatta yaghfira lah." Esso ri munri matu iya suju ki olona Puang Allah Ta'ala mello addampengi dosana. Iya. Mello addampengi naseng dosana. Makkeda malaikat Israfil pencabut nyawa, "Ana aqbidu ruhahu kama aqbidu ruhal anbiya'i wal mursalin." Ucabu'i matu nyawana ko melo'i mate, pada toha ucabu'na nyawana nabie nennia suroe. Itu empat malaikat yang pernah berjanji. Nah, itu yang kalimat mudah. Salawat 10 kali minimal dalam sehari, tapi yang paling sulit istiqamahnya. Istiqamahnya. Ko siasso nulle ha, duangngesso rulle, ko sibukki yallupaini. Ya, kadang-kadang seperti itu. Ini istiqamahnya yang sulit. Makanya to malebbikan ke hadir, ini yang diperingatkan sebenarnya. Sengaja malaikat Jibril datang kepada Nabi menyampaikan doa itu supaya napalettu umma'na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makanya malaikat Jibril, tennapodo macilaka ladde seddie tau yakko iteppungengngi asemmu Muhammad, na de namaelo massalawa lao ki riko, faqultu amin, makkedaka naseng Nabitta, tarimai Puang. Ya. Itu yang pertama doanya. Yang kedua doana malaikat Jibril, "Raghima anfu mri'in adraka abawaihi wa lam yadkhulil jannah." Faqultu amin. Makkedai malaikat Jibril naseng Nabitta, tennapodo macilaka ladde seddie tau. Ko kajajianna, yarega salah satu di antara keduanya. Walam yadkhulil jannah, na de' natama suruga. Ya, yello duang macilaka ko naratti tomatoanna pe na de' natama suruga. Aga bettuanna iyaro? Aseng makkeda Nabitta, ridha rabbi fi ridatil walidain, wa sukhtu rabbi fi sukhtil walidain. Iyaro riona Puang Allah Ta'ala taggattungi ki riona tu dua pajajiatta. Wa sukhtu rabbi fi sukhtil walidain. Iya tosi gellinna Puang Allah Ta'ala taggattungi ki gellinna tu dua pajajiatta. Jaji assaleng naulle lolongengngi tauwe riona to pajajianna, insya Allah nalolongeng toi riona Puang Allah Ta'ala. Dia bisa masuk surga melalui perantaraan itu. Jadi tau cilaka iyatu yakko narattemi indo'na, narattemi ambo'na, na de' naullewi malawi alat iyaro untuk masuk ke surga. Bettuanna de' nappedeceng ki tomatoanna. Ya. Jadi inilah yang penting, terutama idi yakko iratte tomatoatta. Ya, ri sesena iyatu anak-anak mullewe mappedeceng ki tomatoanna, pammase loppo iyatu, karena itu bisa mengantar masuk ke surga. Tapi iyatosi ko engka tau naratte tomatoanna, na de' naulle mappedecengngi, acilakang loppo tosi. Ya, acilakang loppo. Karena ini yang didoakan oleh malaikat, tennapodo macilaka to makkero. Jadi ini yang perlu kita sadari. Yakko melo ireke jasana tomatoatta, memang pantas ko mappedeceng. Terutama indo'e. Iyatu indo'ta nampaki natampu, ipanrasa-rasa memeng. Coba mita ko mangidengngi makkunrai, luar biasa anrasa-rasangenna. Nampaki ro. Sampai maloppo-loppo tampu'na, retta'na makkunrai ko irita ko mattampu. Nampi ro irita maretta meni, apalagi ko iretakang. Iya. Jaji anakna, jaji anakna di antara hidup dan mati. Antara hidup dan mati. Makanya to riolota yakko kiana makkunrai sewali ajena ko calorina kuburu'e, sewali tokko lino. Ya, antara hidup dan mati. Jaji si tauwe de' natteru maloppo tauwe. Ya. De' natappa to matteru mawatang. Ifutu-futuki sejak kecil. Ya. Namo kasi matinro tomatoatta yakko keraki tappa matteru patedding. Namo manre yakko keraki matteru lari. Begitulah orang tua terhadap kita. Jadi makanya sitongeng-tongenna makkeda to riolota, roja siwenninna tomatoawe de' naulle mpalai anak-anak. Makanya ini tanggung jawabta idi anak'e, ketika kita sudah dewasa, kita sudah punya kemampuan, macoe tomatoatta, silakan berbuat baik kepada orang tuanya. Tapi de' tu taulle mpalai jasana tomatoatta. Namo maga matiwi. Ya, namo maga matiwi. Niga tu anak-anak makkeda nampi je de' wappedeceng ki tomatoakku nasaba alena je maja ko ria. Ai de', namo maga ja'na tomatoawe, de' topa naulle kimpare'e pappedecenna lao ki ridi. Seandainya ada orang tua, yepa namelo jambang yakko idi nakkeccengi, ya, de'pa nasimumpu sibawa pappedecenna tomatoawe ko ridi. Kade mage, Pak, pura tu jambangi, pura itemei wettutta biccu. Ya, yakko itemewi jambangi tomatoatta wettutta biccu, aga napau, tennapodo nak tuo ko malampe sunge'mu mita deceng, yau napau tomatoatta. Tapi coba gare mita tekong kattungkewi tomatoanna. Mammulu-mulu ni, natala itainna, natala temena, ya namo maga kessinna nana'e, de'to gaga makkeda tuo ko ndo malampe sunge'ku bara metetta ko tungka. Ya, tidak ada seperti itu. Paling pada mero napowekaki Puang Allah Ta'ala, de' muna nalo male taro-tarone, na pura tongeng maddosa iya tomatoawe. Jadi makanya tidak bisa anak membalas kebaikan orang tua. Ya, cukup to mappedeceng ki tomatoatta. Jadi to malebbikan yang hadir, ini yang saya sengaja mengangkat ini supaya kita bisa menyadari. Makanya pantas memang malaikat Jibril ko melo doangngi, tennapodo macilaka ladde seddi tau ko naratte tomatoanna, na de' muna namelo mappedeceng ki tomatoanna, tau cilaka iyatu. Makanya di dalam Al-Quran, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Pura napessui Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa ri lainnae Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsana," dan kepada kedua orang tuamu berbuat baiklah. Setelah beribadah kepada Allah, urutan kedua narampe Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini ihsana," appedecengko kedua pajajiang. Ya. tengkalinga riwayatna Alqamah. Alqamah itu menurut sejarah orang ahli ibadah. Ko engka ki masigi'e Nabitta engka toi, ki musu'e engka toi, di mana pun Nabi berada selalu ikut Alqamah. Artinya dia sahabat yang saleh, selalu mengikuti berbagai macam peperangan, mengikuti salat berjamaah bersama Nabi. Tapi ketika mau meninggal dunia, de naulle mettekengngi kalimat syahadat. Ya. Ada orang yang datang melapor kepada Nabi, de naulle mettekengngi kalimat syahadat Alqamah. Nabi mengutus Bilal. Pabbanna Nabitta nautusu Bilal, lo mulalengngi kalimat la ilaha illallah. Tapi namo Bilal cau to, nasaba tuli nalalengeng na de naulle puadai kalimat syahadat. Ya. Akhirnya disampaikan kepada Nabi, Nabi yang turun tangan. Nabitta jokka. Ya, karena ada masalah ini. Bilal sudah gagal, engka si laporan, makkeda de'pa naulle puadai kalimat syahadae, mettani madang, Nabitta jokka. Nabitta jokka lalengengngi, de'pa naulle puadai kalimat syahadae. Makkeda Nabitta, pasti engka dosa loppo pura napegau iye. Ya. Ada persoalan besar. Iya matu na iya nalalengengngi na de naulle puadai kalimat syahadae. Akhirnya yopi benena. Pak, iyatu benena tauwe jelas naisseng maneng persoalanna lakkainna, karena itu orang yang terdekat dari suaminya. Yopi benena, maga lakkaimu memang. Aga dosana? Makkeda benena, setahu saya dia orang saleh. Dia salat, dia puasa, selalu berjamaah bersama Nabi, selalu ikut berperang bersama Nabi. Tapi seddimi bawang kekuranganna wissa surona Puang Allah Ta'ala, de nasewa ada indo'na. De nasewa ada indo'na. Makkeda Nabitta, manessani iyatu, mobiraka indo'na. Yopi indo'na, ai, addampengi anakmu. Addampengi anakmu. De naulle mettekeng kalimat syahadae, madoraka ko iko, addampengi anakmu. Aga napau indo'na, pura de upallalakengngi dosana lino lettu ahera. Mesti ladde babuaku nataro nalebbirengngi benena dibanding iya. Ya. Makkeda Nabitta, ko cako maddampengengngi anakmu, lebih baik ubunuh. Ya, lebbi mui apinna lino manre dibanding apinna akhirat. Loi Nabitta tunui, makkeda tu toriolota, pettu paru lolo, teppettu paru tua. Namu maga to matuewe, deto nalemmu nyawana mita anakna. Loi tunu tutu anakna, aga napau iyaro lapong indo. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, upallalakengngi sininna dosana anakku, waddampengeng maneng sininna atassalanna. Napuada toni Alqamah kalimat syahadae, nampa mate. Ya. Makanya pada waktu itu purai ilemma Alqamah, makkeda Nabitta, "Man mata waliduhu wa huma ghairu radiyaini anhu, akhrajallahu ruhahu ala ghairi syahadatin." Nigi-nigi tau melo mate, rigo engkana madoraka ki to duae pajajianna, tau makkengngero, akhrajallahu ruhahu ala ghairi syahadatin, massarangngi matu nyawana natubunna, rigo engkana de gaga kalimat syahadana. Jaji ko engka tau madoraka ki tomatuanna, ya, nadorakaiwi tomatuanna, nassei babuana tomatuanna, dan tidak mendapatkan maaf dari orang tuanya, tidak mendapatkan keridaan dari orang tuanya, massarangngi nyawana natubunna, rigo engkana de naulle mettekengngi kalimat syahadat. Ya. Jadi, iyanaro nakenna parello doanna malaikat Jibril, tennapodo macilaka ladde tauwe, yakko narapi indo'na, narapi ambo'na, na de'muna namelo mappedeceng ki tomatoanna, makkeda Nabitta, "Amin, tarimai Puang." Itu doa yang kedua. Kemudian yang ketiga, raghima anfu mri'in adraka Ramadana walam yaghfir lah. Tennapodo macilaka ladde seddie tau rattengngi uleng Ramalang, walam yaghfir lah, na de nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Faqultu amin, makkedaka naseng Nabitta, amin, tarimai Puang. Jaji, yetu yang ketiga tau yello doangeng macilaka ko malaikat Jibril, yakko yalengngi sunge, yalengngi umuru, naratte uleng Ramalang. Nalaloi uleng Ramalang, tapi de nayaddampengeng dosana. Atau makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana," nigi-nigi tau makkeddekengngi uleng Ramalang, nappuasangngi ri essona, nattarawengengngi ri wenninna, napassui nasaba amala-amala madeceng, pasti de Napaddeppungenni iya manenna dosana makkioloe purae napapole. Jadi, ko naulle te makkatekeng uleng Ramalang, mappuasa yakko essoi, mattarawe kuwenni, naliseki amala-amala madeceng, ya, massikkiri, mangaji, massidekka dalam bulan Ramadan itu, insya Allah, yaddampengengngi dosa-dosana purae napapole. Mapaccingi pole ki dosa ini. Makanya Nabitta to cilaka iyatu, ko narattu uleng Ramalang, nappa de naulle pegau iyaro decengnge ko narattu uleng Ramalang. Jaji, maupe ladde iyatu tauwe, ko naullemi ratte uleng Ramalang, ri sesena tau mullewe lisseki deceng. Tau maupe iyatu. Jaji, de to iya manenna to ratte uleng Ramalang, makkeda maupe nitu ratte uleng Ramalang. Iya, iya pa tau maupe, yakko taulle lissekiwi, makkedekeng uleng Ramalang. Iyami ko naratte uleng Ramalang, tuli manre jokka-jokka. Ya, tuli massubu-subu mi siwarungnge. Uleng Ramalang mi mattarawe mi tauwe, nalebbirengngi monroe monrangnge, bola rondangnge, dekkere, maddomeng. Ai, tau cilaka iyatu bangsana, iyelo doang macilaka malaikat Jibril. Ya. Jadi ini yang kita harapkan, bagaimana kita bisa menghidupkan bulan Ramadan dengan kebaikan. Liseki amala madeceng. Ini tu wedding yaddampengeng dosae. De'na gaga pada arogingeng yakko disia-siakan beramal dalam bulan Ramadan. Magai? Karena amalae napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala ko lalenna uleng Ramalang. Seddi sempajang sunna ipegau ko lalenna uleng Ramalang, pappada-pada seddi parellu ipegau ko lalenna saliwenna uleng Ramalang. Iya. Seddi sempajang parellu ipegau akko lalenna uleng Ramalang, pappada-pada 70 parellu ipegau ri saliwenna uleng Ramalang. Iya. Tinrona tauwe dianggap ibadah, ammekkona tauwe rekeng tasebbe, passidekkana tauwe ipalliccu-liccungeng appalanna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi bayangkan, yakko ilawai banni uleng Ramalang, kita membuang sia-sia appalangnge napatabbolo-boloe Puang Allah Ta'ala. Jadi maupe tauwe ko naulle pegau deceng, tapi ko de naulle pegau deceng, acilakang loppo ko naratte uleng Ramalang. Makanya mudah-mudahan nanti pada nalanteriakki sungatta Puang Allah Ta'ala, iratte uleng Ramalang dan kita mampu beramal dengan berbagai macam kebaikan. Aku memang ni, aku memang. Iyanatu makna Nabitta memang, ya, iponcoki umuru'na dibanding ummat-ummat terdahulu. Iyaro engngalangenna umma'na Nabitta, ya, antara 60 70. Mappakkumiro engngalangenna umma'na Nabitta. Yakko naliwengngi 70, maladde'ni, madodoni iyatu. Beda dengan umat terdahulu, sampai ribuan tahun, sampai ratusan tahun. Tapi ko mampu sai manfaatkan keistimewaan nabbereangngi Puang Allah Ta'ala dalam bulan Ramadan, weddingngi mega decetta dibanding yang ribuan tahun umurnya. Ya. Bagi orang-orang yang mampu mengamalkan, ya, bulan Ramadan mampu menghapus segala kesalahan kita. Makanya itu ko tolo malleppe, ya, satu yang kadang aku malleppe tauwe, selamat Idul Fitri, selamat Idul Fitri, selamat kembali kepada kesucian. Jadi itu ko pura makkamalang tauwe, naullemi makkatekeng uleng Ramalang dengan baik, kembali kepada kesucian. Ya, dampeng mara dosana. Lesuni pada tau ijajiatta terkait dosa dengan Allah. Kecuali ko dosa dengan sesama manusia, de riaddampengeng ko tennia idi siaddampeng-dampengeng. Makanya itu digandengkan bulan Ramadan dengan bulan Syawal. Bulan Syawal ini onroi te massiara. Ya, ko jokka siaddampeng-dampengeng. Ya, magi ko jokka siaddampeng-dampengeng karena bersih dosa kita dengan Allah. Ya. Diharapkan juga kita bersihkan dengan sesama manusia, wedding apa ni mapaccing tongeng-tongeng. Ini yang kita harapkan. Jadi orang yang mengisi bulan Ramadan dengan baik, itu namanya Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Tapi ko iyaro tuli monro mi matinro ko Ramalang, ya, kia mappuasa, de namelo mangaji, tennia Idul Fitri, itu de kembali kepada kesucian. Sebenarnya tidak pantas diberikan ucapan selamat Idul Fitri. Jadi tidak sembarang orang yang bisa mendapatkan predikat itu. Yang wedding lolongeng predikat selamat Idul Fitri, orang-orang yang mampu menghidupkan bulan Ramadan. Nappuasangngi essona, mattarawe ko wenniwi, naliseki amala-amala madeceng, mati. massidekkani, membaca Al-Quran, salat tahajud, dan beberapa macam amalan-amalan Ramadan, itulah yang bisa kembali kepada kesucian. Jadi, to malebbiku hadir, tiga doa yang diucapkan malaikat Jibril cukup menjadi peringatan bagi kita semua dalam kehidupan ini. Hindari ketiga hal didoakan Jibril ini. Ya, wedding ammani hindari, akkaritutuki aja kammana idi nakenna parellau doanna malaikat Jibril. Pertama, tennapodo macilaka ladde seddie tau iteppu asemmu Muhammad, ya, nengkalinga iteppu asemmu Muhammad, nacia massalawa ko riko, faqultu amin, makkedaka naseng Nabitta, tarimai Puang. Yang kedua, tennapodo macilaka ladde seddie tau narattewe duae to pajajianna, indo'na nennia ambo'na, na de'muna namelo mappedeceng ke to duae pajajianna, faqultu amin, makkedaka naseng Nabitta, tarimai Puang. Yang ketiga, tennapodo macilaka ladde seddie tau battengngi uleng Ramalang, na iyakiya de nayaddampengeng dosana, faqultu amin, makkedaka naseng Nabitta, tarimai Puang. Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan kita bisa memasuki bulan Ramadan dengan semangat beribadah yang tinggi, sehingga weddingngi ilolongeng barakka'na uleng Ramalang menjadi penghapus dari dosa-dosa kita. Insya Allah kita berhak mendapatkan gelaran selamat Idul Fitri nanti pada hari raya Idul Fitri. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.